So that's me all event. Tunaenda kuda masoka katumalo gende tumalo baisa megari. Wallahi. Siwa chini katumalo gende hizo muganda wake. Thank you so much. Welcome Eno Nsasage. Suuna Ben. Suuna Ben huyu aingi Eno Nsasage. Nyanya super. Rada. Olupanya nti abanene bayingidde. All right. DJ areas. Up the baseline. Okay. Give me the music. Yeah. Give me the music. Up the baseline.
Mubanga. Mazira. Suuna. Sebalala. Mulialiwa na Mundongo ya binyanya. Jaocho inochiteke Mubanga boti mbabuli weche tugendo kola. Teka boti wamukono Mubanga nga tokujalo wai nabili jambiji teka yo. Kola boti. Kuwa jambo bote ya Mbazira tone ne Suuna Ben. Mbazira tone Suuna Ben na chui. Banga tusimu na boti ngo kuwa jambo boti. Mbazira tone Suuna Ben na chui. Katimba ngaba. Emikono jambiji teka yo nga tokijalo Boti Mubanga zembabulire mamuli bakabiba yaye mamu tufunda rotabu na chi machi tegede tanga emikono jambiji boti zembabulire
beza kujalina ewe bituusa omwana temye wejakoma ulira gwe okumala n'abasibula kuddeyo kumbe bibavaako nga n'omutima gunnuma wamu ekimbe kibadde kilunya akatembe kikalabaka wekwiye kubya mazene mandiisa wabeka wekakonze kambideyo ngakube engoma wekwiye kubya mazene mandiisa wabeka wekakonze kambideyo ngakube engoma akitereze kwabankubite nanaleka bikokudanga mukyamugeno erubalekanga bisosonkolere obugambo bwange bwe bubusomesa tibakibinguze nkeyasalawo makonkone sagala mwayuye naluke bakola okujjako toniyonga lumukolodde abanga atikune okukolola okukolola gwe ani alinye muwaya ani ali wano nga wagira gundi